Obzorna ekipa. Mače, Legijano! Mače, Legijano! Mačka! Mače, dvojkata i osmicata bi igrao, pa ne znam, Pravo je. Dvojka najdobro u klupu igra. Tije starce nek iskoči. Bravo, dvojka, taka, ne u rezerva, vi najdobar igrač. Sudije, dobri ste sudije, dobri ste. Ajde! Dobro dete! Vlado si mi prvo, Vlado minute pola. Sija paklava, jadete li ve? Jadete li paklava ve, ej! Znači da ne jadete? Ej! Zubaš, ne driblajte. Na prvatom se dajte 5 gola. 5 gola posle zajebanci. Treba leta. Kako ih pajte? Opinci da zavržete me! Ua! Bravo, PC! Bravo, evo je dobro. Takav auto je mislim ti sudije. Ljuti tamo ve! Desetku imaš. Bravo! Bravo, kill show. Bravo! Da! Zajmi mu ja!
Bravo Mare, bravo Mare. Alo! Igraj PC! Ima sudija, daj, za vas penal, za njima out. Dogovoren. Da, za ovi je penal, za njima out. Faul, bravo. Bravo. E pa na prva. Bravo, dete, na prva je ovako. Na prva, vidim da. A ne, na prva mu je. Samo deli. Bravo! A, i sve zajeba, ajmo! Ne znaju! Kaj je slikao? Smrdiš, četvorka! Begaj nazad! Zastani! Driblaj time! Za malca! Četvorka, on na benču, četvorka! Mnogo dribla desetka. Dat! Džabe. Ej, legni na zemlja, legni. Dat ti Betev! Ma znam bre, što čekaj! Koliko čeka ove desetka? Šut! Au, mešaj go! Bravo, dvojka! Četvorka, ja odmori se, četvorka! Vesne! Prvo! Već mi! Matne! Ajde, kece! Ej, love stari! Kukurenja! Ajde! Gurnigove! Evo
Što je ovo? Što je ovo? Kaži mi, ovo. Vijeni. Sam, primoj! Fiziku. Ajde. Računa pomoć radi. Da nas došlo se cel tim beljavi. Bravo! Bravo, Pice. Guraj go ven! Mora da dribla Go! Andri, kaj nas? U jajca. Napravi manevar. mora da... Bravo, Petka! Ne dribla me desetka! Alo! Ave Pece! Hajde, dovrši ide! Ave Pece! Bravo, Petka! Pa što ne šutiraju? Ajde, cela, idem! 3! Ajde, me 3-0. Ej, za malce! Šutni! Mirine! Kako ti izaš na temu? Gleda, te mesemo gdje za to. Ne normalno. Ti sam u skopstonu te mesemo. Sad ti je manere. Kaj ide? Ne, to sam. Ама продај што овие таленти према. Не бе! Πατάρε εγώ τσίσκο. Ова! Ајде се гледаме. Ево опасна ситуација. Да. Баци у аут, така. Кака бе, гурай го бе! Браво, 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 браво! Браво! Има се многу за подарува. Лече имаш! Kako ne možemo da klikne? Vrši nose, nema bе! Браве! Pazi, pazi! Bravo bе, dupi, dupi! Bravo! Sudija, premesto!
Dai, Robert. Robert. Šut! Ajde! Bravo, Mete! Evo! Na golman! Na golman! Evo, ti stvori golmana. Dajbe na golman, dajbe! Trene, šut! Šut! Sam piću, ajde! Ale nije sajebao, ajde! Ići do stana odmah, ajde! Isterati ga nam! Daj mu. Prati vole! Na golman dajte, be, na golman! Na golman! Daj na golman, be, daj! Bravo! Bravo! Ajde, golmane, stigne! Kako, više! Bravo, bravo! Ajde, bravo! Ja ne mogu vjerat neka mislija. On što saka neka živi oči već je. Tačno, ja nije na 10 na 10 dušima kažem, ja i 10 dušima vikaju u mortu. Ja mu vjerujem, ajde pega. Ne polo vreme!
daj 5. Ajde. A za sunču gled nema. Da. Evo ga, mali mače vam! Mali mače! Evo ga mačacama! Gurave! Ritave! Ape! Gura, rita, ape! Ajde, Fico! Ajde, Fico, daj pa ti go! Ako neće, uvijek pa ti daj. Evo si idete! Ajde! Ej, Miki, daj mu to čovjeka. Ne zabaj, dajte nam vremena. Napred! Bravo! Ajde, stigljam! Aleksa, sedi, ne vlagaš mi igra. Imajte Remka! Take! Dobre! Bravo, bravo, ajde! Ajmo crni! Ajde! Ajde, dete! Zaroben! Šut! Dete! Ne može se
Kako se gradi dete vod? Aí izlezi plak, aí. Dajte mu rakije dve tamo. Da pije, nema sve suda. Šuru utrk što se. Pazi kako se rezultat Evropa Liga ide. Što je bitno kako je United ne tepa? Ja na, 5-1. Djeca, navivajte me za Fox, ako te vike nema. Nema šanse za put. Dogovorite. Neka naši ne 12 uvek nema. Ma, bega je. Svi za Fox, svi za mine. A, ovaj zajebava. Dva puta se to. Bravo. Bravo, dete! Bravo, bravo, bravo. Dobro, dobro, dobro. Na prva. Ali da neka već. Ivo, bega, Ivo! Realno gledam se gledat penal.
za dve. A dobro ide! Čista! Čista! Devetka nazad! Čista! Što driblaj me, driblaj! Daj, kuka sad. Bravo, za malce! Bravo, Stefan Kolevski za malce! Ti! Šut! Tira me! Se posra! Šut! Vrati nam golman! Vrati, a pogledaj mu se list, ajde! Ajde, staro! Šut! 3, 2, 1, šut! Bravo, me! Pička me, Gurminove! Slab si! Šut, tu najde šut! Bravo! Dobra akcija, dobra! Rakija pije!
Bravo! Bravo, dvojka, najdobar igrač. A ovo je već nekdo ovaj se zeleni patiti. Lega ovaj da se lega patiti. Lega. Igrajte dalje. Čim mu nagna četvorka će izgubiti. Neće mu ispadaj. Bravo. Primo predaja na loptu. Utre trening do 2,5 vrh s over 2,15. Ako mi prezime menjave, da ne može ih patiti. Ili da možda se špitu, da se špitu, a ne ime prezime. Dobro! Rakanev! Bravo! Nije Stjepa Stalin, bravo. Ajde! Dvojica! Siri! Bravo, dete! Bravo, Zajkon! Najdobri igrač! Bravo, dvojka, bravo! Nikola, li se vika dvojka za me? Ama dobro, i kako se vikave? Ančevski! Kako se vika dvojka? Bili su! Nikola, Nikola, bravo, Nikol te! Bravo, Nikol te, najdobar igrački vidiš! Aršavit! Volej! Filip je sam, ne može igra, vidjeti. Tebe ne
igra kaj Nenove. Daj Nenova ovako da igra. Saše! Meni treba zvučnik. Da, questo Nico sta... Prima la chiudi, poi attiva il gol. Avere un banco. Il personaggio. Poi scatti la pola. Ma ja, 2-3. Dai, tu. Sada da igram puno na Donesete jednu tubu u crveno vino. Ajmo naši! Ajde, gi dominirate, ajde! Ja mislim da kad ček je tepa što... Ovije se. Rite tovar! Uaa! Bravo, dete. Grizi gove! Bravo, bravo! Kaže! Ritaj! Ritaj na silu, ajde! A, gazi go, ajde! Bravo! Imaš Nenova! Ja presjećam na pola, složi i jedan ne... Idi Neno! Bravo! Abe, mnogo driblaš be! Kje ti steramo nazva! Kje ti steramo nazva! Kje ti jemu driblaš! Bravo! Pazi! Bravo! Ako! Ništa u ulogu da ne! Nemojte se ženi kur. Majke mora ga ti. Da, treba napraviti neki način. Ajde, Teo! Pece! Imaš dole, tako je. Razigraj dole, razvleči gi, tako je. Bravo, bravo! Ajde, pičkice! U desno umu udaren, da. I mene me glava boli kad se napije. Ja bih, te pa vrnat 50-10 razlike što je od Dinamo.
Ja igram be. Сега! Немо! Не стай, бе! Елете! Не намести, ja kim da se dobro trenira. Da, dobro. Па играл. Malo. Prva! Nagore, Lela lađeš, kakva lađeš? A i sudi sad kada izlaže. Nema trenera, se kada se tako. Bravo. Pićo, ti napred treba da igraš, ne ospa zade. Stativa, idi stativa! Сега бе! Dajmo! Super! Ajde da kaže! Pa super ne! Ako, ajde. Koja 13-ka pa tu Treba. Ama treta liga mu nama Pazi! Dakle, sam si neno! Sirovina! 13-ka sirovina! Dobar pas! Abe ne davaj ti izgubiš, džabe mu da! Vidite, ne znajte! Pazi! Bravo, pritaj! Bravo, Pito! Abe ne dribluje! Gledaj ko dribluje, dete! Oh! Аут, Адли! Inače, oprema sportska, Gaspar, ima manjka igračka uloga. Uzeti bojekeve. Ovo je jedna stvar. Мали едни играчи се Беше шутна имали на... Аз за втория ще беше. Не, така. Шутна страна и ovo се беше достатъчно. Pazi! Bravo! Ajde! Bez gajde. Dobar, I na nas ti se dešava to, ajde. Mi grešimo. Ajde, 20 minuta. Ne ga puštaj, daj gledaj. Pazi! Pazi! Bravo, Teo, znam. Nema kade! Bravo. Treća! Pomogli mu me!
Našivete pas. Idemo ja. Ajde, ljubavci, komiti. Ti htjela vidjeti kada se odradili da ne. Najbolje mafijaški klub. Ja ne mogu da gledam i to gledam. Imaš na YouTube, više godina, 6 godina. Te пошел sa mene? Onda Stepan, da. Tako je izašao, ovo je Daga! Bravo Nikola! Ajde Nikolče! Evo gol svega! Vrej Nikola kad bre! Vrej! Bravo Nikola ve! Bravo dete ve! Daj više, evro. Bravo! Neno! Pomeri se bar 20 santima. Bravo, ve! Šut! Bravo! Dar golma, be! Ovo je stara koska. Brata, man работа, дай мала работа. Penal za Fox da se
Bravo, bravo, majstore! Evo je faulci! Bravo, Ne, ona da je 60. Dupojka i polukrug u 60. Fratija! Fadija! Bravo, Masa! Ave, dole, ja topka zove! A, kupiš ti ja! Korner, vrni, korner, ajde. Ove nos. Tako je, bravo! Ajde. Da, Bravo, a bravo, bravo, bravo! Bravo, Nikola, a vi ga čuvate na klupu je Bjelija, Kjelova glava. Najdobar igrač? da, 3, ave 5. Ostava neka poigra, neka poigra! Gol je stvari! Bravo! Bravo, Petin! Bravo, Tetin, bravo! Čave! To je golman pek, tek god njega brani. Leti golman. Ej! Bravo! Kako Bravo, prije? majstore, bravo! Ne smije ga napadne, Neto. Na duga ga padne. Ovo nije maksimalno. Viš kako se da tog golmana? Bravo, na prvo, ne? Triblak i Antonija. Bravo, be Nikolče! Bravo, be Nikolče! Burza ti je nešto te čuvala kluba. Dobar igrač je. Pazi leđa! Ovo i ne znaju! Ti ube u šumato pozna. Ovo kod Žulida je, brato, Golman, pazi gol da me daješ, golman!
ama ovdje ništa. Ruka, noga, penal! Gol! Ove dole go spusti, dobro vaj, vodite. Ne staje! Sranje si me! Kurvenčete mu pod mene, moj gol da da. Pazi! Bravo! Pokrivajte se! Bravo me! Opa! Ako niste gledao Liga, posvidite. Dobro ste gradi. Udarite. Inače, ovdje srvo puli. Šupeta be! 7 godina, Alekso, ajde! Pazi, Smirja! Simaj! Pa stoje čovjek, on čeka mleko mu daj! Ne trti, ne prati igra. Ne prati igra. Направи пенал намерно да видим да не ќе оддадат. Šut! Tako, šut, nervirajte. Trojica! Bravo. Da, 100%. Koliko na Mario Arsov 10, da? Naravno igra. Ti sam plin. Imaš 200 potega u ušu. Bravo, Nikolče, bravo! Majstore! Ajmo na majstora, ajde! Daj na Nikolče, na majstora! Ajde, majstore! Jel je 13 kao to gulo? A vi iskače vi! Ti mu pljuva! Šuti me da mu jebem, majke zebe! Дай го голе! Bravo! Bravo, bravo! Ajde, doma se prekidanje, Bravo, Nikolče! Kako? Ne može. Čolić je u tamo.